Komandu PNTL Munisípiu Bobonaro orienta ona membru sira atu haforsa seguransa iha liña fronteira hodi prevene tranzasaun ilegál iha selebrasaun Páskua. Komandante PNTL Munisípiu Bobonaro, Superintendente Xefe Agostinho Gomes, simu ona orientasaun husi Komandu Jerál PNTL hodi hatún despaxu ba membru sira atu asegura loron Páskua iha Munisípiu Bobonaro, liuliu iha liña fronteira sira, nune'e prevene tranzasaun ilegál. Komandu Munisípiu Polísia Bobonaro halo nia koordenasaun ho unidade PNTL no unidade F-FDTL ne'ebé maka koloka iha área autoridade Munisípiu Bobonaro nian. Ami koordena no prontu ona para atu asegura Páskua 2025 iha área autoridade Munisípiu Bobonaro. Tanba ne'e mak horisehik ami hala'o enkontru koordenasaun, ha'u fó ona orden ba komandante sira-ne'e para atu bele halo prevensaun, keta halo iha ema grupu ka indivíduu balu aproveita tempu Páskua ne'ebé mak hakmatek hodi hala'o atividade ne'ebé maka kontra lei, atividade ilísitu iha liña fronteiras. Komandu PNTL Munisípiu Bobonaro mós hetan apoiu husi Batallaun Orden Públiku, Unidade Patrullamentu Fronteira no F-FDTL, hodi asegura sarani sira ne'ebé sei tuir misa iha selebrasaun Páskua iha Munisípiu Bobonaro. João Carlos, GMN.